ទស្សនកិច្ចជនមិនមិនយុវជនស្វាគមន៍ជួបគ្នាជាបន្តនៅក្នុងកម្មវិធីយុវជនថ្ងៃនេះកម្មវិធីយុវជនថ្ងៃនេះនៅក្នុងវគ្គនេះយើងបន្តនៅព័ត៌មានដែលតកតងទៅនឹងយុវជនលើកយកមកបង្ហាញជូនលោកអ្នកជាបន្តទៀតហើយនៅក្នុងវគ្គនេះយើងផ្ដោតទៅលើនិស្សិតចំនួន4រូបគឺពួកគាត់ទទួលបាននៅមេដាយមាសចាប់ពីជប៉ុនតកតងទៅនឹងការប្រកួត កម្មវិធីរង្វាន់ហុងដាអសូមបញ្ជាក់ជូនដែរថាគឺមានកម្មវិធីមួយគឺពិធីរង្វាន់ហុងដាសម្រាប់អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រនិងវិស្វករវ័យក្មេងក្នុងឆ្នាំ2022ហើយចំពោះការរៀបចំនេះដែរសូមជម្រាបជូនថាគឺមាននៅនិស្សិតជ័យលភីបួនរូបមកពីគ្រឹះស្ថានឧត្តមសិក្សាចំនួន2ក្នុងនោះមាននិស្សិតជ័យលភី2រូបគឺមកពីសាកលវិទ្យាល័យភូមិន្ទភ្នំពេញដែលសិក្សាលើជំនាញវិស្វកម្មជីវសាស្ត្រនិងនិស្សិតជ័យលភី2រូបទៀតមកពីវិទ្យាស្ថានបច្
การปิดงานที่ปรำปีคายมีนากรองเต้ก็มีการโจร่วมปีไอกระดอมปิดจำนานรอเลขาธิการกระทรวงเอาปรุงหยุบจนนังไกลละหนึ่งไอกระดอมอาจสุสิอุเอโนได้ชี้อาจจะแกะริจตูดญี่ปุ่นประจำกัมพูชีจะโลกฮิโรโตอิซาดะได้ชี้ประเทศมูนิธิฮงดานในประเทศญี่ปุ่นหากมีการโจร่วมปีประเทศดำเนินองค์การใจก้าพร้อมเตียงถนัดดักน้อมสกอร์วิชไลรอดจำนวนใบในริทนิพนมเปิงซาตราจ้านาปิบ้านิสต์ซาทินะจนประมาณชิชิมโรเนียบานโจร่วมในขนมกัมพูชีหนุ่มหากบอตามกาเลิกล่างในขนมสันตระกธาหรือบอไอกระดอมเชจิลีสกอวิชิติการในสกอวิชไลภูมินพนมเปิงไอกระดมกบาลเลือกล้างพองได้แปะปอนตันังการเจริญในครองชนะปีปอมอภัยปีนี้มินิสชนะบุญรูปได้เตะบานชวบจีเจลิพีหายหลัดตะพอลในจีลิพีต่างบุญนี่คือการเจนปีการขัดคำปรังปลายเรียนโซ่ระบบผูกกอดตัวหายน้องนุกอเหมือนเตะบอมพลิกได้จมพูนเนี่ยได้ตัวตรงหรือกอตมนุบบุ๋มร้องช่วยจุ่มเจริญคือเมียนศาสตราจามัดแพะเนี่ยในจมเป็นครูนจีบิเซ่คือปงมาได้นะชิบ้าได้โจร่วมในครองการวิธีนุได้เอาไว้ได้สำคัญคือกระทรวงเอาปรุงจุดนึงไกลละคือยกจะตกดะធ្វើឲ្យប្រសើរឡើងនៅប្រព័ន្ធអប់រំនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាជាពិសេសគឺពង្រឹងនិងជំរុញលើកកម្ពស់គុណភាពការអប់រំផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យាវិស្វកម្មនិងគណិតវិទ្យាឬយើងហៅកថា STEM ដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងការរីកចម្រើននិងការវិវត្តរបស់ប្រទេសកម្ពុជានិងពិភពលោកនាពេលបច្ចុប្បន្នហើយក្នុងនោះដែរសូមជម្រាបជូនថាសម្រាប់សកលវិទ្យាល័យភូមិន្ទភ្នំពេញក៏ចូលរួមដែរនៅក្នុងការអនុវត្តនៅយុទ្ធសាស្ត្ររបស់ក្រសួងនិងគោលនយោបាយរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលនៅក្នុងការបណ្ដុះបណ្ដាលនៅធនធានមនុស្សផ្នែក STEM អញ្ចឹងទេមាននិស្សិត2រូបដែរនៃសកលវិទ្យាល័យភូមិន្ទភ្នំពេញគឺបានទទួលជាលិភីនោះដែរហើយជាលិភីនេះជាឃើញថាជាជាលិភីមួយដែលបង្ហាញពីសមត្ថភាពរបស់ពួកគាត់ចំពោះឯកឧត្តមពិតចំណានដែលជារដ្ឋលេខាធិការក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាក៏បានថ្លែងអបអរសាទរដែរទៅដល់និស្សិតជាលិភីទាំង4រូបកាយកោតសរសើរចំពោះចំណេះដឹងរបស់ពួកគាត់និងសមត្ថភាពរបស់ពួកគាត់ដែរដែលអាចធ្វើបាននៅក្នុងការប្រកួតនេះសូមទេសនានៅប្រសាសន៍របស់ឯកឧត្តមពិតចំណានឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំឥឡូវនេះគឺនិស្សិតបើយើងមើលខ្ញុំសូមកោតសរសើរតែម្ដងដោយស្មោះថានិស្សិតយើងគឺមានការវិវត្តច្រើនណាស់មកដល់បច្ចុប្បន្ននេះទាំងចំណេះដឹងទាំងអាកប្បកិរិយាទាំងការគិតទាំងអីទាំងអស់គឺមានការវិវត្តខ្លាំងមែនទែនការចេះដឹងរបស់គាត់ទាំងភាសាអង់គ្លេសក្តីទាំងចំណេះដឹងក្នុងបច្ចេកវិទ្យាក្តីសំណួររបស់យើងដាក់ទៅទាំងអស់នេះគឺគាត់យល់គាត់ទៅសេបានល្អកាន់តែប្រសើរឡើងប្រសើរឡើងធ្វើឲ្យគណៈកម្មការពេលខ្លះគឺលំបាកមែនទែនក្នុងការវិនិច្ឆ័យធ្វើម៉េចដើម្បីរឹសរកឲ្យបានតែ 3-4 នាក់នឹងនេះជាការមួយដែលខ្ញុំសូមកោតសរសើរចំពោះការអប់រំនៅកម្ពុជារបស់យើងតាំងពីយើងលំបាកលំបិនដែលដូចសម្ដេចតែងថាអ្នកចេះតិចទៅរៀនអ្នកមិនចេះហ្នឹងដាក់នឹងលក្ខហ្នឹងឥឡូវនេះវាคล้ายទៅជានិស្សិតហ្នឹងគឺមានការស្រាវជ្រាវមានការពិសេសគឺបើកទូលាយនៃកម្មវិធីបច្ចេកវិទ្យានឹងតែម្ដងអញ្ចឹងគាត់អាចស្រាវជ្រាវច្រើនគាត់មានគំនិតល្អច្រើនគាត់យល់ច្រើនមែនទែនអញ្ចឹងការសរសេររបស់គាត់នេះធ្វើឲ្យយើងខ្ញុំមានការភ្ញាក់ផ្អើលមានការភ្ញាក់ផ្អើលមានការកោតសរសើរអញ្ចឹងហើយបានជាក្តីសង្ឃឹមមួយជាមួយនឹងរង្វាន់ហុងដានេះដែលគាត់បានជួយយើងនេះជ
chỉ cần lực tức chất ở nhị sách nâng căn tay khách không khăn mến tên từ lưu bà cháy bụi chìa. Bố bà cháy bụi chìa sắp thương ái ní việc khai tới chìa chiên mốc kê khăn ông ca có sang bà tế chết có đối chìa ca ở ruột nơi khăn ông sống cung mai. Cả nà ruột nơi khăn ông sống cung có đối chìa ca có sang bà tế bà cháy bụi chìa dương. Mình cực quan tế cứ dương bị bạ tàm nữa bà ta bà tế đã tây vì sách cứ khăn sẽ tự cách tên bà đoàn. Và chân hai bàn chìa khi ông kịch thà khăn ông dạp kê chiêng đọc cho năm này rừng quan hồng đa để khi ông ban thật tu mình túc cho mỗi bom ôn dương sách tay chia sẻ coi vị trí cái ga tiệc bảy nấng cứ thưa ở mưa khơi nơi cái đây rừng khum dù chân dương như chúng đoàn còi còi nít để miền ca prang prai miền ca chấp ở rong khăng mệt tên từ lơ ca cắt không hàng phần này vị trí sa ni thưa ở dương miền ca nhẹ để bắt đầu bắt đầu nên miền cái đây rừng khum tha bắt tay chia dương anh ác cốt nâng miền thôn thiên mà nụ cực quan này cả này chia nẹ này chạy bị chia nâng cực quan sẽ đẹp có sang bất tế chiết dưỡng sầm rạch đa nơi cô đa ưu đó bọc sầm rạch ạ kẹo mà sẽ nạp ở đây để chuẩn xa anh ta cho năm vì quan hà sọc đi Campuchia nâng khai tới chư bất tế chươn lươn bàn trong kết tha đại xa thôn thiên mà nụ đã khơi một kia vì vọt bảy nít kiếm sân khâm ta cô đa ưu bọc sầm rạch cứ bất chứa ai an ưu vọt tập bàn. Lúc bạn đất khâm liếng đã chia sẻ dụng mà chạm đô xã hạ bắt đầu Campuchia cho bọn còn lúc bạn bằng hành vì cả dụng khớn chấm bùa biên rộng bọn đài phô láng xâm rạp nẹ bà chí xác nâng vị xã có vầy khâm mênh đài xôm tất tế xã nâng cả lực láng rộng bó lúc bạn đất khâm liếng. Bà xôm bà chạm phong đài thay chê lịp phí cơ hội bàn chuộp tự tuôn bàn được biên rộng bọn hông đá này cư mần miền cả chơi rớt đòi kháng phía kỳ cho bọn đồng bây tự thuốc cài thì cư khang phía kỳ Nhật Bản khang mưu lịch thị và biên hòa hồng đá này còn từ lực tập chất bằng thay tiền ao chơi đẹp thì nó còn bằng to và xoay rộng từ cái hà tha ở cả đam bay bằng to ca sắc xa nơi Nhật Bản đang quẹt từ thôi ca hát ca đại miền là dạ về chạm thị đọc sắp đá lá rư mùi cỏ vẹt cái hà tha lúc bằng đất rư còn bằng đất và to tận chân đam bay còn miền ca ô bà thông bà thay đại cái hà tha chia đồng quan hồng đá YS World Plus bản thân thiết cứ đón được tham gia trên luôn mà mơn được là bản thân tiệt và cái ẩm vi cái hạt tham gia đại chi Harubako và xin chỉ quạt cho Harubako đòi đi đòi tham gia Nhật Bản và bản thân từ lương đồng tiệt và đây cứ bán một pi khang mu thị không đa tại mà đó. ចតុតាសិកជនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការរៀបចំការប្រកួតប្រជែងនេះគឺល្អមែនតើនៅពេលដែលមានការគ្រប់គ្រងផ្ដាល់ជូននៅកម្មវិធីនេះហើយនិស្សិតរបស់យើងទៀតសោតគឺពួកគាត់
trong chỗ rung nông ca bà cụ bà chèn chẳng miên ca đã bị trả ơn hơi có dương chồng rành rô khơi nẹ đầy miên sử mặt tập hiệp hơi ní chỉ biên rộng quán mưa rộng bò chụp bòn đại bà đò chùn ní cư kì chơ rơ cho bác luôn nè hơi cứ nông nụ dương cầu khá xa xa chồng bú chi lịp hì đài ở chi lịp hì đằng buôn rụng đại bàn tờ tua nâng rộng quán ní quạt cò bàn lược lãng bì chùm nào bà rộng đái hơi chú mùi nâng ca tờ tua bán ní bộ quạt cò bàn mơ khơi bì phiếp sầm khăn này phần này phải chạy gạo và chia đại rồi có vị trí xa, cứ vị sầm khăn á, sầm rạp bà tê cam bà chư dương tờ tè xa nà bì ca lực lạc rộng bò chì lì phì tẹp bồn rù bình dây bì chân nà bà rộng bò vinh bò nhóm vinh cứ bà chì sầm bài chất khăn mình tên đại xa tại miền ở các bàn châu rung bộ quốc bà chê anh chì mùi nâng xa xa nữ sát đại chìa nẹ riêng sâu khăn phân ách STEM để dân hạ tha miền tèng vị sạc cám vị trí xa bà chạy cạp chìa nà khăn nâng hay nà cần chìa mùi tiền chăng nà khăn ca bộ quốc bà chê anh cứ bật chìa sạch phai khăn mình tên chăng ca đại bộ nhóm tựa tuôn ban chúc chê anh ngày ní cứ miền ca chùi chùm rùi lực tích chất bì krom kru xa bì mật phê bì bóng bóng chì bà xe nó cứ lực rù nẹ kru nà khăn để bà tầm mong bà bộ nhóm tỏa lại còn bàn sắp xa bì bò miền này ca đạp bìa bà lòng nà khăn ở cam tì hong đàn ní hay ai đại bì xe chinh đi từ tiết nó cứ nhóm sử bài chất giang khăn nâng miền mô tà nạp hiệp giang khăn đại xa đại bộ nhóm cứ chìa xa thòm bà đa cả bị chăn nuôi cứ kêu mình được tua biến bài tị đài chẳng cụ nhung còn để chỉ niệm mà châu rôm thầm đài bàn tay chấm po cà châu rôm nắng cứ việc bắt đầu chia chấm nọ chập đam muối này cà chập đam bọc phụ nhóm từ lơ cả bị thi muối nắng đắng chẳng hay ban chia muối là hết ban chia ao ban chia bắt đà lại phụ nhóm nó cứ đạp bịa tam được sạch bong đài để sao được khen sạch bong còn chọp chẳng à làm được không bên này cứ sợ bài hay nắng cứ bị khắc cứ việc mình cuội chưa đài từ lơ achievement bọc luôn này cả thuốc man bọc luôn này bọc chấm po cảm thi này phong đài tầm nào cả này cả đạp bịa bà lòng nắng tì muối cứ chúng ta bật bình application form để chia application để khang kế bàn bắt đầu áo ấy hay nâng dương tư miên chỉ study plan rồi mới có dương hai tháng chỉ có một đồng sạc xa xa chỉ được tọa khuôn rồi mới có ai chỉ có rộng có bán hai ca trên khuôn mới tiết cứ ca trên khuôn xâm rạp riêng bị phía xa ổng lễ đại xa tại ca sắp thiết cứ anh mình chỉ phía xa ổng lễ hay nâng dương tư chạy đăng cho nó bị ca đọc sài bằng hàm xem xe nâng nâng sẵn cung mà bà chẳng bán chỉ phía xa tệ tôn cho mỗi nâng bằng hàm bà đại thàn chẳng cả lấy nâng dương tư tại nâng niêm dương trình nạ riêng bị vị chia xác hay nâng vị xa cám cứ dương tư tại miên trình đang khang đang ở ban trán mơ pi bắt tay xem xem tặng lại trong vinh bắt tay nhớ mình hai tài là không bắt tay nhớ cư dân thử riêng squad pi technology đã kê ban cùng phong tập ra ra không bắt tay kê tham tiết hai dân ở tới tập spain nhớ đang tha ta ở trong này đang nặng khá đã vô máu đồng bay đặt sai bàn hai là không bắt tay nhớ bàn là không ca bắt cua bị chơi mui ni phong đái cư bắt thiên tập bắt pi mui cho nón tay mui cho nón và nhóm đặt tam bong sai của internet cư miền ca bắt đầu bàn tay ở trong po shortlist đại phụ quạt ban chọn mà không bắt cua tặng ngon nâng cư quạt bà quật bà chanh lơ vì nhớ xa tầm mùi đích ní Sự đọc nhóm bà chìa bài rỉ rỉ để xa vì cứ chìa biên rộng bàn mùi để nhóm có tham vịt hôn mình tên xa mẹp chìa vật nhóm hay vì cứ chìa achievement mùi để nhóm ai có bàn không trong trăm này hay có ốc con đó mùi nị tiêu hồng đa xa mẹp cam vịt hình đá Nói con cam vịt hình đá cứ qua miến đăng đòi tam dạ xa lá đòi khang đẹp bắt đầm bọn đòi bọn nhóm chúng quật đòi qua miến đòi xa xa hay quật có lực tức chất đòi xa xa để miên chùm liền mùi nít hay nâng sơ đề xâm lập cho năm sắc xa cho năm tỷ bấy, tỷ bốn, tỷ tám có lực tức chất ở dân chỗ ruộng Dạ bằng xâm lập nhóm lực tức chất ở phụ quát nước nông ca xã lập bóng xã nước nông ca bà lòng mùi nít của biết tức chất ở các môi đỏ thống để còn ạc tôi tui dốc tầng bọt vì sao có đôi chút chúng nè đừng của nước nông ca mấy thị hồng đá tăng tầm miền bật hiện ở bọt nè muối để sọp tôi nâng bằng hà sống cốm hay nâng bật hiện ở bọt đầy dân ai sắc xa bằng thàm chúng hát nhung dô tha tôi bây chìa quạt ạc của tôi bàn phiên đồng bọn bằng tay vì tôi chìa các mối đại xâm đập quạt không cả riêng sốt bạn nhung miền ả rộng sẽ bài chật đi ghê mình tên để bàn tờ tôi không bọn mùi ní nhung tam trang nhung đặc phí đốn bà chỉ nằm muốn tại lẹ mà đón bà tập ok năm tạm đi đón thời được bạn sẽ là cái gì được bạn sụp dày bạn ai chạy thì lẽ technique cho bạn thế được của dân dân bật top cho các bạn đi sau này cả lẽ hết chụp dày dài bạn chẳng đam bay không chung nuôi đo cả bậc cô bậc trai mới nâng nhung người ta đại sa cả bậc cô bậc trai mới nấy ăn miên focus từ lời chung đi nam mùi karaoke vì sự cam hay năng vị chia sẻ thế chẳng tiêm ti ao dương là con ông này đi mua bỏ dương cứ dương giọt đắng hay sao chưa một pi chung bỏ dương ở chỗ ba mình tham mấy cái đấy cái gì rồi có sầm nong rồi có khang chi biết sao ấy chứ đam
Pi đồ bông này nhóm bà cuột đồ bông nâng cứ nhóm ọt bán cho mà đó vẹn bà cuột đấy bông. Thầm ta sẽ lá cái kê ọt dơ đấy bông. Mơ khơi nhóm chấm bách xoay bằng kiếm trăng nà? Nên thà mò Pi có đồ bạch tụ của bọc nhóm nâng không sẽ là ở toàn bàn lỗ hay nhóm ở toàn bàn vô cho bác Pi cầm vị thi nâng có thả bàn. Đồng bây cho rôn bà cuột bà chán dương cua trong này bây đồ bọc dương phô khơ tơ lơ ca sắc xa nó không thế này nó không cầm bị thi sắc xa thì môi để tam Christian đồng sắc xa riêng luôn hơi tham bị nội tiết dương cua ta bản tham chấm đá vị trí đại tệ tôn từ năng chấm nền là bỏ dương rồi thay chấm nền là bỏ dương môi cứ miền mây thiên trở nên tên dương cua chập nơi cái lại nam môi ở chỗ ba hay dương si chấm rơi nơi không này năng môi tới dương ạt bộ sai nơi không cà bà lông và đôi chí cà sắp phía bàn lộ và xa bông. Chà, hai tận tâm nâng nút đá xong chụp điệp chung là thà kháng ai ở kẻ đi chơi tù Chủ Pôn và trăm Campuchia và thêm môn nịt thị hông đa này bà tê Chủ Pôn có đôi chí đầm nàng ông ca chai cá có bàn thay ngã có xa xa đài bì xe mặt đập hiệu bóng nịt sật Campuchia dưỡng đài bàn tù tù chê lịp hi nơi không cảm với thị ní hai nịt sật buồn rụt cho một bì sẽ có vị trí lấy phụ môn phân bình chúng đồn bí rút nâng vị trí sản và chạy cả vị trí Campuchia chúng đồn bí rút phong đài. Chào tôi là tác sĩ kết chốt mình dùm chút nâng vẹn ní dương xôm ảnh nhạc xâm rạp bản tích sân hay tự lòng và chúc ní nâng vẹn trong cáo ní bệnh bản tích điện ní.